Yozgat'ta besicilik yapan Şener ve Nermin Kahriman çifti 1050 kilogramlık Doğan ve 1020 kilogram ağırlığındaki Yıldız isimli boğalarını kurbanlık için 275'er bin liradan satışa çıkardı. Şavrele 1050 kilo geliyor, simental 1020 kilo geliyor. Birinin şavrelenin ismi Doğan, simentalın ismi Yıldız. Şu anda bunlara 275'er lira diyor. Bu sene kurbanlık talebi düşük. Her yıl akşam en az 3-4 tane telefon çalardı, müşterim gelirdi. Şu an haftada bir 10 günde bir o da sorup gidiyor. Alanlara da bir şey diyemiyor, pahalı geliyor. Çocuk gibi ilgileniyor tabii. Bunlara bakmazsan bunlar böyle yetişmezler. Yemini, suyunu, aşısını, ilaçlarını.